Very good morning, Savana. Yadra vinaka luvena, yadra vinaka. Oh, yadra, yadra, yadra vinaka. Yadra vinaka na wekaqu Ben Smith. Mada vaqo, yadra vei qo. Io. Io, acha. Vakayadra mada. Au via vakayadra vinaka vei na lewe ni vanua. Io. Draiva ni taxi. Io. Minibus. Io. Sega ni minibus, na draiva ni minibus. Na draiva ni basi. Ira na passenger. E stuck tiko na gauna qo. Na traffic. Baleta e levu na ucas. Yeah. Because of the weather forecast situation of the deteriorating system in the rainy, cloudy Fiji. Yeah. Mataka lailai au sega ni via yadra sara ga. Oi. Mo via tutuvi sara ga, mo via dreta sobu, o voleka ni luva tale ga noqu tarausese na gauna dreta na tutuvi. Kila ga keda moce vaqo, vasuluvata ga, kila va. Oi. Vasuluvata ga? Oi. Sega na gauna. Suluvata ga. Suluvata ga. Au sa qai raica vakadua qo me moce tu qai vakasuluvata ga. Sega, vasuluvata ga, au moce. Au moce tu, kila keda sa veve na style ni moce, na? Io, me moce vaqo sa Sleeping Beauty sara ga. Chi, chi, chi. Kaukauwa ni nona dre cake na itutuvi, voleka tale ni dre cake na nona tarausese. Au qai vaqo vei Miss Babu. Io. What is your option? O, na time ko iko sa dre cake na itutuvi. Rere, sa batabata. Io. Sa levu na uca. Io. Sa levu, sa batabata sara ga, sa via kamoko vakalailai. Io. Ni dredre ko iko, re. A dre cake ko na itutuvi. A dre cake na itutuvi, io. Miss Babu sa raici iko, iko sa raici koya. Na cava iko qai tukuna vei Miss? What's your option? Sa koya vata nei. Yadra vinaka noqu lala kece na makete. Io. O ratou kila ga. O kemudou kuru vata, e? Public confidence crew, ha. Public confidence crew. Yadra, au sa via yadra vinaka qo na dedication sa lako mai o Emele Tabua. Oi. Oi. Sa yadra vinaka noqu na kai wekaqu. Ko iko me tarogi Emele Tabua, what is your option? Yeah. What is your option? What is your option? In this weather. Ke ko me undercover, io, ya, under the tutuvi. Tevita kei Tabua Soko. Io. Yadra vinaka. Don't want to ask Tevita what is option. Vivacu qori. Yadra vinaka Tevita kei Tabua Soko. Yadra vinaka. Yadra vinaka, yadra vinaka Emele. Yadra vinaka. Kevaka ko iko me vakavavalagitaka na yaca i Tabua Soko. Tabua Soko. Strong, very strong whale's tooth. Tabua Soko. Tabua Soko. In English? Very strong whale's tooth. And Emele Tabua? Yeah. Iko vaka in English will be Bele with Tabua. But anyway, yadra vinaka na wekaqu, na mataqali, yadra vinaka. Noqu mata na noqu yasayasa vaka na supermarket. Na noqu yasayasa vaka ra, e? Supermarket i Suva. Asa Ben. Io. Ko iko lako mai nanoa ko vei, ko iko sa tukuna dua na lewa sa vakaraici koya. Qo dua na lewa sa taro tiko mai qo ko iko. Sa kidara Mike. Io. Sa message mai dua na lewa. Sa taro tiko mai Babu. Ei, Babu mada sa vakawati se sega. Ei. Io, ko sa taro mai. What's our option? Ko sa taro mai, ko sa vakawati. Ko vakamacalataka ga mai ko yau. Ko kakua ni send-taka vei dua na itavi. Ko vakamacalataka ga turaga vakacava. Ko cauravou se cauravou, ko turaga momo qaqa vinaka, body body, tawa na yagona, ulu loaloa. Tukuna vei koya mataka lailai se bera lako na makete, au dau lako tiko na gym. Oi, ia, au lave kabi. Oi, chichi. Io. Toro, Michael, au vakaraitaka vei koya noqu body. Kua ni dredre. Io, koya gona sa tukuna koya. Io. Kila au sa tukuna vei Babu. Au sa vinakata sara ga me Koya vinakata noqu naba. Io, nomu naba me kemudrau sota vakasigalevu vata. Noqu naba tukuna vei koya na private number. Oi. Au na qiri tiko koya, ko na raica vaqo, ko na sega ni raica noqu naba, na private number. O koya ga me soli mai na naba. Koya ga me soli mai na naba. Ia qo sa vakarorogo tiko mai qo ko Buima, koya lewe ni colo mai Naitasiri. Ko tukuna mai o koya, me tukuni vei iko. I vei, mai, i vei, mai vei? O koya Buima e yacana, Buima. E lewe ni colo mai Naitasiri. From the interior. Io, of Naitasiri. Tukuna o koya me tukuni vei iko, tukuna vei Babu, kevaka sa bolei keitou na lewe ni colo, koya me cakava qo, lobaduri, lobadavo. Lobaduri, lobadavo. Io. Lobaduri, lobadavo. You know when you go and milk the cow? Milk the cow? Io. I mean, you can milk the cow when the cow is standing, and also you can milk the cow when the cow is lying down. E? Io, e sa tukuna. Qo ko ratou na lewe ni colo. Ko ratou na colo, sa tukuna, tukuna Babu, ke sa bolei keitou, qo lobaduri, lobadavo. Keitou na rawa ni na lobaduri, lobadavotaki iko. Sotavi nau. Qai lesu mai Suva, sa yali kece noqu sucu. Wailei na mataqali ma, style vaya i Buima. Ia. Isa, vosoti au, au na sega, sega sara ni veisotavi. Kerekere, iko, iko ma, ke se bera mada ni kedaru sa sota, iko sa varerevakitaki koya au. Iko sa varerei au sara ga. Iko varerei au sara ga. Ia. But anyway, ke kedaru sota, kedaru vaka e sota dua na vanua me sa tiko na iloilo sa na, ke vaka kedaru vosa tu loma ni prison se cava. Tiko na bai na. Ke sega ko na lobaka noqu sucu, ba, bre, ba, ba. Au na sega ni kakele vaka na cava qo? Ia. Na bulumakau, ia, kakele sara vaka na me. But anyway, sa koya vata na yadra vinaka Buima, vinaka vakalevu na vakarorogo. Vinaka, ia. Na nomu ratou na lewa kece na i mai na colo. Na iTaisiri. Ia. No yadra ya, cava na yadra vaka na iTaisiri. Yadra. No, yadra, yadra. Ia. Me sa dua tale na vakayadra. Io, dua ga na ka na mataqali draki vaqo na e levu ga na kudukudua, e? Io. Qarauna ga. Dua tiko ga loma ni vale. Mataqali draki, mataqali draki vaqo, Babu. What's your option? Dua na nice chicken soup. Io. Nice chicken soup. Nice chicken soup with plenty vegetable. Ko iko qai sara yaloyalo mada dua na yaloyalo ni karate. Sa start vaqo qai te na ira na ose, tiki, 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 tiki. Sega, ina yaloyalo ni cowboy qori. Acha, vinaka vakalevu Buima. Buima, dusi bera ko au lako, talanoa mada vei ratou na nomu, ratou na yalewa mai na colo. Qo dua na talanoa, rau na dua na kai Lau, e. Io. Ira na turaga ni Lau, ira dau vulavula. Io, io, io. Ira dau vulavula, ira dau, they very, very fair. They got Tongan blood, eh? They fair like the band. You know, right? Qai vakawatitaka dua na lewe ni valagi. Oi. Boi ni Lau vakawatitaka dua na lewe ni valagi. Lewe ni valagi. Ko na lewe ni valagi, so dua. Lewe ni valagi qo lako mai, taleitaka sara na yasana na ko na. Cava qo na baravi ni Lau. Baravi ni Lau, io. Matasawa. Ko e lako mai, lako, lako mai, lako. Dua na gauna lako mai sa bukete tu. Oi. E mai vakasucike. Oi. Ko na lewe ni valagi. Sucike. Oi, o, nanuma tale ni sa bukete ko na boi ni Lau. Ei! Ia, na nomu talanoa. Ei, tomarta. Wara na sokisoki. Iko me talanoa tiko vakavinaka, talanoa vakatotolo. Baleta kevaka e sega, ni na qai oti na talanoa qo sa na bukete ko na boi ni Lau. Okay, sa bukete na marama ni valagi, sa lako mai Viti, sa tiko na luvena vaqo na, ko na boi ni Lau. Vaqo, "Hey, baby." Ia. Why my baby is black? Oi. Qai loloa na luvena. Oi. Qai Ia, ko na boi ni Lau, boi damudamu. Boi damudamu. Lewa vulavula. Lewa vulavula. Io. Vaqo na lewe ni valagi kila ira, lewe ni valagi dau smart, na? Baby, why the baby is black? Tell me, why the baby is black? Sa taro tiko ko na boi ni Lau. Sa taro tiko ko na boi ni Lau. Se bera ko na yalewa. You know, when me and you make the baby, yeah. Se bera ko, yeah, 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 yeah. You very hot, and I'm very hot. That's why the baby bad. Na valevu Buima. Kina me kuni sota. Thank you very much, Babu. Na Babu Vameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?